Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg thiab tsoom mloog sawv daws. Zoo siab ntau uas nyob rau lub sij hawm no rov qab npaj npaj tau zaj dab neeg Tooj Tsua Dawb dua. Es nyob li ntu no los yog tias nyob li zaj kuv npaj tau no, yog ib zaj uas lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws txhua leej txhua tus tseem yuav nrog kuv mloog thaum pib no mus kom txog ntua rau lub sij hawm puag thaum xaus, thiab seb nyob li ntu no kuv muab tham tau txawv cov yav tag los zoo li cas thiab nws lom zem npaum li cas na. Es yog li ntawd tsis pub kom nkim lub sij hawm ntau ntau, peb sawv daws ua ke los mus mloog txij lub sij hawm ib nyuag pliag tom ntej no. Nyob rau lub sij hawm puag thaum uas Tooj Tsua Dawb lawv mus nqa tau cov tooj dub puag pem lub pob tsuas uas yog muaj tus dab phib nyuj vais los txog, ces lawv twb coj los sib faib tag, lawv twb los nyob rau hauv zej hauv zos tau li peb plaub hlis tom qab no. Ces ua cas nyob rau hauv Tooj Tsua Dawb lawv lub zos no txawm muaj ib tug yawg laus, lub npe hu ua Tooj Nchai no. Ces lawv yeej muab hu ua yawg Tooj Nchai no. Ces nws yog ib tug uas txawj txawj khawv koob tas zog, txawm yog nws mus yos plob los yog tias nws mus yos hav zoov rau thaj chaw twg xwb no mas tsis paub hais tias nws mus li cas, nyob rau hauv tej zej tej zos yog yeej tsis paub li, tab sis ua cas nws mus lawm ces ib tsam tej los yog tias nws mus thib twg xwb ces thaum nws los ces nws yeej ev tsheej nram nqaij los xwb ntag no na. Mas twb tsis yog hais tias nws nyuam qhuav txawj xwb, nws yeej txawj ntev ntev los lawm thiab tsis tas li ntawd los nws yeej ib txwm noj li ntawd los puag thaum ub. Thaum uas nws tseem nyob rau puag tom tej qub zog los nws yeej noj li ntawd, ho thaum uas lawv twb los nyob rau lub zos tshiab uas yog Tooj Tsua Dawb coj lawv los nyob rau lub zos no lawm los nws yeej tseem pheej noj ib yam nkaus li ntawd no mas lawv yeej tsis paub hais tias xyov yog ua li cas li lawm. Nyob rau hauv Tooj Tsua Dawb lub zos yeej muaj ob peb tug maum phas txawj txawj raws nqaij tas zog thiab, tab sis muaj tej zaum no ces lawv mus kuj tau, muaj tej zaum kuj tsis tau thiab. Tab sis nyob li ntawm tus yawg Tooj Nchai ntawm no, ces nws mus thaum twg ces nws yeej tau thaum ntawd kiag xwb. Txawm yog nws mus ib tsam ib hmo kaj ntug tag kis xwb los nws los ces nws yeej ev tau tsheej nram nqaij xa ua rau ntshav liab vwj vog taug kev los lawm xwb. No mas lawv yeej nyoo thiab lawv yeej xav hais tias tej zaum ntshe nws yeej txawj tej yam khawv koob txawv txawv tsis muaj leej twg paub tsis muaj leej twg txawj li. Ces lawv yeej tsis xav li cas rau nws thiab ces nws yeej noj nqaij thawm niaj thawm xyoo li ntawd xwb no na. Ces yog li no nyob nyob muaj ib hnub, ces Tooj Tsua Dawb thiab Tooj Tsua Dawb ob peb tug kwv uas yog cov kwv nyob rau hauv zej hauv zos hauv xwb, ces lawv txawm sib yaum tuaj mus tua nas nyob rau puag pem lawv daim teb. Muaj ib daim teb pob kws nyob rau pob pem laj mas yog ib daim teb uas muaj tsiaj loj thiab yog muaj nas muaj noog los noj kawg nkaus li, ces lawv thiaj li sib yaum tuaj mus tua nas nyob rau puag pem thiab no na. Ces lub sij hawm thaum lawv tuaj mus ces lawv thiaj li tuaj mus ntsib tus yawg Tooj Nchai no tseem ev ib nram nqaij xa ua rau ntshav nrog liab vog taug kev los. Ces Tooj Tsua Dawb thiaj li hais rau yawg Tooj Nchai tias, Ub hlob, koj pais yos hav zoov los thiab los ua cas ev tau tsheej nram nqaij li koj los thiab na? Koj tua tau tus tsiaj dab tsi os? Tooj Tsua Dawb nug li no rau yawg Tooj Nchai, yawg Tooj Nchai thiaj hais tias, Ub, yog kawg los mas me tub. Twb yog kuv nag hmo kuv mus yos nyob rau puag nraum laj sab nraud no kuv pom ib tsob txiv nyob rau puag sab nraud no mas, ub, muaj npua teb muaj kauv muaj sai los noj kawg nkaus li. Ces hmo no kuv mus zov yog kuv txawm tua tau ib tug npua teb loj, tab sis mas kuv ev tsis tag, ces kuv muab cov nqaij luas ev los xwb ces tshuav tej tes tej taw tej pob txha tej taub hau tej tseem nyob rau puag sab nraud. Es yog hais tias kuv mus ib ntsis yog tias tsis laj no ces kuv tseem yuav rov qab tuaj mus ev cov puag nraud thiab, tab sis mas yog tias laj lawm no ces kawg kav liam xwb. Vim rau qhov tias nyob deb deb puag nraum laj puag nraum lub roob dub nraum sab nraud thiab no ces deb deb tas zog. Yog tias qhia kev nej paub no los kuv qhia rau nej mus nqa, tab sis mas txawm hais tias kuv qhia los tej zaum ntshe nej tsis paub thiab ces yog tias ib tsam kuv tsis laj li cas no los kuv rov qab tuaj kuv mam li coj peb pais ev los laib kawg. Ces yawg Tooj Nchai tseem hais li no rau Tooj Tsua Dawb ces Tooj Tsua Dawb thiaj hais tso dag rau yawg Tooj Nchai tias, Ub, cov sab nraud mas nyob deb deb lawm tab sis mas koj twb ev tau ntau ntau li koj, ib tsam yog tias noj qhov twg tsis seem qhov twg seem no los ho nqa ho kom me nyuam yaus nqa ib qho tuaj rau kuv es kuv ua hmo los. Nws tseem sib tso dag li ntawm no ces tus yawg Tooj Nchai ntawm no thiaj li hais rau Tooj Tsua Dawb tias, Ub, tau kawg los mas, ntshe nej ho tsis noj xwb, yog tias ho noj no los tau kawg los mas. Ces lawv tseem sib tso dag ntawd ces Tooj Tsua Dawb mas Tooj Tsua Dawb xav tias tso dag xwb tab sis mas ua cas ib tsam tsaus ntuj ntawd Ces ua cas txawm cia pom ib tug me nyuam yaus nqa tau ib thooj nqaij loj tsawv tuaj rau pem Tooj Tsua Dawb, lawv hais tias nqa tuaj rau Tooj Tsua Dawb lawv ua hmo noj ntag no na. Ces nqa tuaj txog pem no ces Tooj Tsua Dawb txawm hais tias, Au, twb yog tias tag kis no pom nej txiv es tau ib nram nqaij los lam tso dag nej txiv xwb mas, nej kav tsij noj xwb, peb los peb twb tua tau ob peb tug nas no thiab, peb twb muaj nqaij noj lawm thiab. Ces yawg Tooj Nchai tus me nyuam ntawm no txawm cia li muab qhov nqaij tso rau ntawd ces nws txawm cia li mus tsev lawm. Ces yog li no nyob rau hmo no ces lawv thiaj li muab qhov nqaij uas yog cov Tooj Nchai tus me nyuam ntawm no nqa tuaj rau Tooj Tsua Dawb lawm, lawv thiaj li muab ua hmo noj nyob rau hmo ntawd. Tab sis ua cas lub sij hawm thaum 6 tau hmo es Tooj Tsua Dawb los noj ces Tooj Tsua Dawb yeej paub tias, Ua cas cov nqaij no es nws ho tsis zoo li tej niag nqaij uas yog tsiaj qus tej, tej npua teb, nqaij npua teb tej npaum los yog tias cov niag nqaij tsiaj qus nyob rau tom hav zoov es zoo nkaus li nqaij tsiaj nyeg xwb, roj mus ntau tag npaum no thiab cov qua nrau nplig ib yam nkaus li tej niag tsiaj nyeg xwb. Zoo ib yam li tej nqaij hav zoov no mas yeej yog tias kua ntshiab si thiab yus yeej noj kiag lawm ces yus yeej paub lawm hais tias cov nqaij no yog nqaij hav zoov lawm. Tab sis mas Tooj Tsua Dawb kuj tsis xav li cas thiab, luag twb nqa tuaj rau yus noj lawm ces noj twj ywm lawm xwb. Luag siab zoo es luag thiaj li nqa tuaj rau yus noj xwb es tej zaum ntshe yus xav ntau xwb, tej tsiaj no los tej zaum yeej yog uas tej tsiaj qus lawv tua ib yam li lawv hais ntawd xwb no na. Ces Tooj Tsua Dawb kuj tsis xav li cas thiab ces twb nyob tau li ib ob hnub tom qab no ua cas nyob muaj ib hnub ces muaj ob kwv tij kwv npawg nyob rau hauv Tooj Tsua Dawb lub zej lub zos no, ces nkawd txawm mus pom ib tsob txiv faj khaum muaj nas muaj noog, muaj tej tsiaj loj tej tsiaj me tag nrho, ya noj plig plig plawg plawg tso tsob txiv puag saum xwb ntag no na. Ces yog li no nyob rau lub sij hawm tag kis ntawd thaum sawv ntxov ntxov, ces ob kwv tij kwv npawg nkawd thiaj li cuab ntxov ntxov tuaj mus zov tsob txiv faj khaum ntawd puag pem qab tsuas pem, puag thaum qaib twb tsis tau qua no na. Ces thaum ob niag tuaj mus txog ntua rau pem tsob txiv faj khaum pem xwb ces nkawd txawm lug nyob rau ntawm lub qaum tsua ntawd tuaj sab pem tuaj no mas muaj ib lub qhov tuaj mus txog ntua rau puag saum ib nta tsua saud. Mas nyob li ntawm lub qhov ntawd no mas nws tuaj tawm rau puag saum ib nta tsua saud. Ces tsob faj khaum no ces nws tuaj nyob rau hauv qab tsua hauv no, ces yog tias nyob rau puag saum ib nta tsua saud tua tuaj rau puag saum cov txiv uas yog cov nas cov noog coob coob saud no ces nws kuj yog tua ncaj ncaj pem qhov niag nyob pem tuaj mus rau saud xwb ces ze ze ntawd lawm xwb. Ces ob niag thiaj li tuaj mus nkaum nyob rau puag saum kis tsua saud. Nyob rau kis tsua saud no mas kuj muaj ib co hmab ntau ntau dauv los puag saud los npog tag nrho thiab. Mas txawm yog leej twg nyob qhov twg los yeej tsis pom ob tug nyob saud kiag li ntag no na. Ces yog li no ob niag twb mus zaum ntawd li ib nyuag pliag zoj lub sij hawm thaum yog kaj ntug kiag ntawd nyuam qhuav pib pom kev zawm zuag ntawd xwb ntag. Ces ua cas ob niag tseem hnov nrov rhib rhuaj rhib rhuaj rhib rhuaj zuag zuag zuag, tsuj cov nplooj qhua tuaj puag hauv qab tsua tuaj ces tseem zoo nkaus li muaj neeg tuaj puag hauv tuaj ntag na. Ces ob niag tseem mloog ua, ua cas tsob txiv no nyob deb tag npaum li no es twb tsis muaj leej twg tuaj pom thiab zoo nkaus li twb tsis muaj leej twg tuaj txog thaj chaw no li ua cas ho hnov leej twg tuaj tuaj puag hauv tuaj los tsis yog ne, tsis yog lawv pom tsob txiv no ua ntej lawm thiab lawv twb tuaj zov zov los yog ua cas cas tsis pom li chaw zov kiag li. Ces ob niag tseem sib sib tham li no, tab sis mas ob niag kuj kav liam tsis hais lus nrov nrov thiab, ob niag txawm saib zoo zoo rau puag qab tsua hauv thiab seb lub sij hawm thaum tawm los txog ntua saib yog leej twg no no na. Ces yog li no, ob niag mloog mloog li ib nyuag pliag zoj ua cas tuaj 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 ces tuaj txog ntua rau puag qab tsua ntawd, ncaj ncaj ntawm qhov nkawd nyob ntawd rau hauv ntag no na. Ces nkawd txawm saib tuaj txog hauv ces txawm cia li nres txawm cia li tsis hnov mus kev lawm. Ces nkawd mloog ces txog sij hawm huav ho zoo nkaus li hawb hawb pob tuaj txog hauv, ces nkawd mam li ib nyuag xauj no ub, tus hauv twb tsis yog leej twg ho, txawm yog yawg Tooj Nchai xwb nyob rau puag nram lub zos xwb ua cas ntxov tag npaum li no nws ho tuaj txog nyob rau hauv ne. Tsis yog hais tias nws twb pom tsob txiv no ua ntej lawm nws yuav tuaj zov tsob txiv no thiab los yog ua li cas, sim saib ib nyuag pliag thiab seb. Ces ob niag txawm sib ntxhi li ntawd ces ob niag thiaj li xauj xauj mus ib nyuag pliag no ua cas thaum yawg Tooj Nchai tuaj txog ntua rau ntawd nws xam zoj pem xam zoj nrad tsis muaj neeg kiag li thiab tseem ntxov ntxov no nws yeej paub hais tias tej zaum ntshe yeej tsis muaj neeg pom nws kiag. Ces nws thiaj li ncaj qha txog ntua rau tom ib nyuag qho tiaj zog, ua cas muaj ib lub pob zeb loj tsawv nws nce hlo rau saum lub pob zeb tib plhaw txawb nthua rau hauv av ces ub, tib tug txiv tsov ho loj li loj npaum nkaus li ib tug txiv nees xwb ntag, quaj ib suab nrov li nrov xwb ces ua rau ob kwv tij kwv npawg saum no ces tshee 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 saum no xwb. Ob niag thiaj li ntsia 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 no ua cas tus tsov ces mus tib tug uas duav sab cees ncej toj ntawd rau puag pem roob sab tod lawm xwb ntag. Ces ob kwv tij kwv npawg ntawm no ces tshee li tshee lawm xwb ntag, tsis pom qab yuav li cas li lawm. Ob leeg tos zoj tib pliag ntshis pom kev zoj xwb ces ob leeg yeej tsis tua tej nas tej noog uas yog ya plig plig plawg plawg puag saum tsob txiv xyoob txiv ntoo saud los ob leeg yeej tsis quav ntsej cov nas cov noog saud li lawm. Ces ob leeg thiaj li muab si kev rov qab los mus tsev lawm xwb. Lub sij hawm thaum ob niag los txog ntua rau nram tsev no, ces ob niag thiaj coj los qhia rau ob niag txiv hais tias, Ub, tsis paub xyov yuav ua li cas, tag kis no wb mus yos hav zoov, wb mus tua nas puag pem tsob txiv faj kho, puag pem qab tsuas, puag pem lab, puag pem. Ua cas wb zov zov ib nyuag pliag zoj wb txawm pom tuaj no tsib rhuaj tsib rhuaj, wb saib saib no ua cas txawm cia li yog yawg Tooj Nchai. Yawg Tooj Nchai tuaj txog pem ces yawg Tooj Nchai cia li nce rau saum ib lub pob zeb tib plhaw rau av ces ua cas txawm cia li txia ua tau ib tug txiv tsov loj txaij zees, mas quaj ib suab ua rau hav yeem lug txaus ntshai kawg nkaus, txawm cia li nce rau puag pem roob sab tod lawm. Mas wb tsis paub tias xyov yog neeg los yog dab los yog yawg Tooj Nchai tiag ces wb pom no ces wb thiaj li tsis zov tsob txiv pem, wb thiaj li los ntxov ntxov no, wb thiaj li los txog ntxov ntxov no. Ces ob niag thiaj li los qhia rau ob niag txiv li no ces thaum no ces ob niag txiv los kuj yog ib tug uas laus neeg thiab tsis pom qab yuav muab coj tham rau leej twg thiab ces nws thiaj li coj tuaj tham rau Tooj Tsua Dawb mloog. Ces thaum lub sij hawm Tooj Tsua Dawb mloog tag ces Tooj Tsua Dawb yeej hais rau lawv hais tias, Tej teeb meem zoo ib yam li ntawm no tsis txhob ntshai, mam li saib thiab mam li soj, txij no los yav tom ntej thiab seb nws ho puas muaj tseeb tiag ib yam li koj ob tug me nyuam hais. Yog tias nws ho muaj tiag no los mam li sib tham nyob rau tom qab. Es tej teeb meem zoo ib yam li ntawm no ces tsis txhob muab tham rau lwm leej lwm tus hnov, los yog tias tsis txhob muab tham tawm rau lwm tus tsam ib ntsis ces ho muaj xaiv muaj lus muaj plaub muaj ntug rau tom qab thiab. Ces thaum Tooj Tsua Dawb hais ib yam li no tag, ces thaum Tooj Tsua Dawb hais li no tag rau lawv xwb ces Tooj Tsua Dawb txawm cia li tuaj mus rau puag pem teb lawm. Ces lub sij hawm thaum Tooj Tsua Dawb lawv twb tuaj mus ua teb li tau ob peb hnub, ua rau lawv daim teb lawv twb ua tag lawm. Ces Tooj Tsua Dawb thiaj li hais rau Tooj Tsua Dawb tsev neeg hais tias, Nyob li hmo no ces ib tsam tsaus ntuj ntawd nej noj hmo kom ntxov ntxov na, nej noj hmo kom ntxov ntxov es nej mus pw kaw qhov rooj kom zoo zoo os. Nyob rau hmo no kuv tsis nyob lawm, kuv tawm mus ncig, kuv tawm mus yos laij ua si nyob rau puag pem roob puag pem lawm. Ces thaum Tooj Tsua Dawb hais no rau lawv tag ces Tooj Tsua Dawb thiaj li ua tau ib leeg ib qho dej rau lawv haus tag ces Tooj Tsua Dawb thiaj li tawm tuaj mus rau puag pem roob lawm. Ces lub sij hawm thaum Tooj Tsua Dawb tuaj mus txog ntua rau puag pem roob pem no, ntsia ntsoov mus rau pob nram lawv cov xa nas xwb, ces Tooj Tsua Dawb thiaj li nce hlo rau ib tug ntoo, nws pes nkaum nyob rau puag saud. Ib nyuag pliag zoj seb puas pom tus yawg Tooj Nchai no tuaj mus tom lawv tej tsiaj tej los tias tuaj mus yos ua si nyob rau puag saum tej roob saum ntag na. Ces thaum Tooj Tsua Dawb nce mus txog rau, ces thaum Tooj Tsua Dawb nrhiav tau ib qho chaw nkaum zoo lawm ces Tooj Tsua Dawb thiaj li txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob uas yog yees siv ntis kom tsis txhob muaj leej twg pom nws, txawm muaj neeg tuaj los neeg yeej tsis pom, txawm dab tuaj los dab yeej tsis paub li no na. Ces yog li no Tooj Tsua Dawb nyuam qhuav nyob li ib nyuag pliag zoj xwb ua cas txawm cia li hnov hawb hawv huas tuaj lawm ntag no na. Hawb hawv huas nce pob nram sab roob nram no tuaj txog ntua nyob rau ntawd ces ua cas txawm cia li yog tus yawg Tooj Nchai ntawm no tiag. Ces thaum nws tuaj txog ntua nyob rau ntawm thaj chaw ntawm lub dawm ntawd kiag xwb ces nws txawm xam tsuag tsuag pem xam tsuag tsuag nrad, tsis muaj neeg kiag li lawm ces nws thiaj li nce hlo ib yag cav tom ib tib plhaw los txawb ntua hauv av txia ntshis ua ib tug tsov loj txaij zees. Ces nqov ob peb suab tag nrho, ces tig loo nqis has dua ntais puag nram lawv cov xa nas ntawd xwb ntag no na. Ces thaum no Tooj Tsua Dawb thiaj li nqis loo saum tus ntoo los lawv liag tus tsov qab los ntais puag nram lawv lub xa nas lawm thiab ntag. Ces thaum mus txog ntua nrad ces Tooj Tsua Dawb saib ntsoov seb nws yuav ua dab tsi ntag na. Ces ua cas nws tseem pom kib tug nyuj nyob ib qho nrug deb tsawv tom ib. Nyob li lub sij hawm tam sim ntawd no ces lawv twb tab tom tav caij tuaj mus tav cov niag nyuj cov twm ntawd lossis tej qaib tej npua ntawd nkag nkuaj twb tuaj qaib pub npua nroo ntws lawm. Tab sis mas tus tsov Tooj Nchai ntawm no nws yeej tsis ntshai lawv kiag, txawm cia li nyas qis loo qis loo mus nrog ntais puag tom tus nyuj uas yog tseem nyob ib nyuag qho deb tsawv rau pob tom lub hauv paus xyoob tod lawm. Ces thaum uas nws nyas mus ze ze yuav txog tus nyuj ntawd ua cas txawm cia li hnov ib tug hais lus ze ze rau ntawm lub pob ntseg hais tias, Tooj Nchai, koj tsis txhob tom lawv tus nyuj ntawm koj na, tus nyuj ntawm koj yog ib tug muaj tswv lawm, ua cas koj yuav mus tuaj tom luag tej tej tsiaj li no, koj yog ib tug neeg phem xwb sav. Ces thaum tus tsov Tooj Nchai no nws hnov dheev lub suab hais tseeb tseeb li no rau ntawm lub pob ntseg tuaj ces nws thiaj li tig loo xam tsuag tsuag ncig lees nws, Ua li cas twb tsis muaj leej twg thiab leej twg txawm cia li hais lus li no rau kuv ne? Ces nws tseem xav tias tej zaum ntshe sab ntsej xwb, ces nws tseem rov qab mab mam tig loo yuav rov qab nyas no ua cas hnov ib tug pas nrov npawm rau ntawm nws lub pob tw xwb ces ua yuav thaum no nws ceeb ces tig loo xav tsuag tsuag ob peb plhaw rau tom ntej zog ua cas tsis muaj neeg thiab. Ces thaum no nws xoom xaiv thiab nws ntshai lawm. Ces nws thiaj li tso tus nyuj ntawm no tseg, nws thiaj li tsis tom tus nyuj ntawm no lawm. Ces nws txawm cia li muab si kev rov qab los mus tsev lawm xwb ntag ntawd na. Ces Tooj Tsua Dawb yeej lawv si ntawm qab los mus txog ntua rau puag pem roob puag pem dawm no xwb. Ces Tooj Tsua Dawb txawm cia li hais kiag rau nws tias, Koj cia li nres ntawm koj thiab koj cia li txia ua neeg tam sim no, kuv muaj lus yuav nrog koj tham na. Ua cas tus tsov Tooj Nchai no nws mam li tig loo ntsia tuaj mus rau nram qab no ua cas Tooj Tsua Dawb sawv ntseg ntsees rau puag nram qab xwb. Ces tus tsov Tooj Nchai no nws thiaj li tib plhaw rau puag pem qaum kev rov qab tib plhaw los txawb nkaus rau hauv kev txia ntshis ua Tooj Nchai ua tus neeg li qub lawm ntag. Ces Tooj Nchai thiaj li hais rau Tooj Tsua Dawb tias, Ub, me tub, koj mas thiaj yog ib tug neeg uas muaj peev xwm thiab tshaj lij tshaj plaws. Kuv yeej ib txwm nrhiav noj li no los puag thaum ub los lawm, yeej ib txwm tsis muaj leej twg paub thiab yeej ib txwm tsis muaj leej twg soj tau kuv qab thiab taug tau kuv lw. Ua li cas hnub no koj ho soj tau kuv qab thiab taug tau kuv lw? Koj mas thiaj yog ib tug neeg uas tshaj lij tshaj plaws li na. Ces thaum no Tooj Tsua Dawb thiaj li tsis hais dab tsi ntau, Tooj Tsua Dawb thiaj hais tias, Tam sim no kuv tsis nrog koj tham dab tsi ntau, tab sis kuv xav hais rau koj hais tias kom koj tsum thiab kom koj tseg, es koj tsis txhob tuaj muab luag tug, koj tsis txhob tuaj tom luag tej tsiaj luag tej txhu li no lawm. Es tsam ntsis ib zaug tsis ntxiv ib zaug ces lawv ho muab koj tua raug lawm, ces thaum no koj ho mus ua li cas rau tom tej ces tshuav koj tej me tub me nyuam nyob rau tim vaj tim tsev, ces lawv ho txom txom nyem ua ntsoj ua ntsuag li ub li no xwb. Koj muab koj tej txuj ci khawv koob ntawm no coj mus pab rau lwm leej lwm tus xwb, kuv xav tias ntshe nws yuav yog ib qho zoo lawm. Ces thaum no yawg Tooj Nchai thiaj li npau taws vog, yawg Tooj Nchai thiaj li hais rau Tooj Tsua Dawb hais tias, Ua li cas kuv twb xav hais tias ntshe hnub no koj tuaj pom kuv lawm, es ntshe koj yuav nrog kuv npog, thiab tsis tas li ntawd los koj yuav nrog kuv koom tes ua tej txoj hauj lwm zoo li no. Ua li cas hnub no koj tseem tuaj tav thiab tuaj thaiv kuv txoj hau kev thiab? Yog hais tias koj tseem tsis npog zoo zoo cia koj tseem mus qhia rau lwm leej lwm tus, los yog hais tias koj tseem los tav kuv txoj hau kev nrhiav noj nrhiav haus li no, kuv yeej ib txwm nrhiav noj nrhiav haus li no xwb. Yog hnub no koj tseem los tav kuv txoj hau kev thiab, ces koj yog thawj thawj tug uas yuav mag kuv ntxuag cawv nyob rau hnub no ntag. Ces lub sij hawm tam sim no Tooj Tsua Dawb thiaj li saib zoj, ub, tus yawg Tooj Nchai no nws ua tiag tiag li lawm ntag. Lub sij hawm tam sim no yawg Tooj Nchai tseem tab tom txheem khawv koob yuav txia ua tsov tam sim ntawd lawm, ces Tooj Tsua Dawb thiaj li thim zog rau tom qab zog, ces Tooj Tsua Dawb thiaj li txheem kiag tsuag tsuag Tooj Tsua Dawb cov khawv koob. Ces thaum uas tus yawg Tooj Nchai no txi ntshis ua kiag tib tug txiv tsov txawb nrov poog nyob rau ntawm kev lawm, ces thaum no Tooj Tsua Dawb thiaj li txia ntshis ua kiag tib tug txiv tsov loj tshaj li tus tsov Tooj Nchai ntawm no txawb nrov poog rau ntawm kev ib yam nkaus li thiab. Ces ub, tam sim no ces Tooj Tsua Dawb los loj ho nyob li ntawm tus tsov Tooj Nchai ntawm no los yeej loj kawg nkaus li thiab. Ces Tooj Tsua Dawb no mas nws tseem yog ib tug tub hluas lub zog tseem loj tshaj li uas yog tus yawg Tooj Nchai ntawm no thiab. Ces ub, qua ob peb suab nyias nqos nyias ib leeg ob peb suab tag nrho ces koj sav si rau kuv, kuv sav si rau koj, lub sij hawm thaum no ces ob tug tsov no ces los sib mos nrov yig nyig nkag nkaug nyob rau lub sij hawm tam sim ntawd lub tab tom ncaj nyob rau ntawm txoj kev uas neeg mus mus los los thiab ces cov neeg mus teb los txog ntua rau puag pem roob pem no xwb ces mloog nyob rau nram nrawm ces sib tog nrov nyig nyig nkag nkaug nyob rau nrad xwb ces lawv paub hais tias nrad muaj tsov sib tog nyob rau nrad lawm ces ib co los txog ntawd ces ib co txawm cia li sib tham rau ntawd tias tsis tau lawm na, tam sim no tsis yuav mus nrad na, tsov sib tog nrad lawm, ces cia li rov qab lawm xwb. Ces muaj pes tsawg leej muaj pes tsawg pab los txog ntawd los yeej rov qab tag li lawm. Ces thaum no nyob li ntawm Tooj Tsua Dawb thiab nyob li ntawm tus tsov Tooj Nchai nkawd yeej sib tog pab mas li ntawm qhov 10 tawm nas this ntawd ntag no na, tab sis mas yeej tsis muaj tus yeej yeej tsis muaj tus swb kiag li. Nyob li ntawm nkawd ob lub nrab qaum nrog rau nkawd tej tes tej taw tej ces yeej to ntshav liab pes vog, nyob rau tej plaub tej ces yeej los av tag ntag no na, ib tug tuaj sab hauv ib pliag, ib tug tuaj sab saud ib pliag, ib tug tuaj sab hauv ib pliag ntag. Ces ub, thaum no ces Tooj Tsua Dawb thiaj li txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob lub sij hawm thaum uas Tooj Tsua Dawb tseem tab tom yog tsov ntawd. Ua li cas thaum Tooj Tsua Dawb txheev khawv koob tag nrho ces Tooj Tsua Dawb thiaj li tib lawg pem teg ua rau tus tsov Tooj Nchai no ntxeev hlo ces ub, thaum no ces ua rau tus tsov Tooj Nchai no cia li sawv tsis taus li lawm. Vim rau qhov tias Tooj Tsua Dawb zaj khawv koob ntawm no twb yog zaj khawv koob uas muab rau tus tsov Tooj Nchai no khi tes khi taw tag li lawm. Ces ua rau tus tsov Tooj Nchai no cia li sawv tsis taus, ces nws cia li nti ua duj diaj duj diaj hauv, tab sis mas nws yeej tsis tau tuag tab sis nws cia li sawv tsis tau li lawm, sawv li cas los sawv tsis laib li lawm xwb ntag. Ces thaum no Tooj Tsua Dawb thiaj li txia ntshis rov qab los ua Tooj Tsua Dawb dua. Ces Tooj Tsua Dawb thiaj li txav los ze se rau ntawm nws, Tooj Tsua Dawb thiaj li hais rau nws hais tias, tam sim no tseem muaj hwv tsam rau koj rov qab los ua neeg zoo tau. Yog hais tias koj xav hais tias koj yuav los ua neeg zoo thiab los hlub koj poj niam me nyuam, los hlub koj tsev neeg no ces koj cia li txia ntshis los ua neeg tam sim no, kuv tseem zam txim tau rau koj. Tab sis yog hais tias koj tsis los ua neeg zoo tau lawm ces koj cia li txia ua tsov li koj mus kom tag ib sim neej xwb ntag na. Ces thaum no ua li cas Tooj Tsua Dawb hais npaum li cas los tus tsov Tooj Nchais yeej tsis txia los ua neeg kiag li. Tooj Tsua Dawb thiaj li txav los ob peb dag tom ntej no, ces Tooj Tsua Dawb thiaj li thau hlo tau ib lub qhov quav ciab hauv Tooj Tsua Dawb hnab tsho los txog ntua. Ces Tooj Tsua Dawb muab puab tsuag tsuag tau kiag ib tug nyuj kub nkhaus fos, ces Tooj Tsua Dawb thiaj li tso plhuav tus nyuj ciab ntawm no mus muab tus tsov Tooj Nchais no nrau, ces xa ua rau tus tsov Tooj Nchais no ces plab hnyuv tawm tag ua rau ntshav ces liab vog tej ntawd tag nrho xwb, ua rau tus tsov Tooj Nchais no tuag lawm. Ces Tooj Tsua Dawb mam li rov qab txheev khawv koob tau tus nyuj ciab ntawm no rov qab los me ib yam li qub, ces Tooj Tsua Dawb txawm cia li taug kev rov qab los mus tsev lawm xwb. Ho nyob li ntawm tus tsov Tooj Nchais ntawm no ces txawm cia li tuag nyob rau ntawm thaj chaw ntawm no lawm xwb. Ces twb tau li ib ob hnub tom qab no, cov neeg uas yog lawv mus teb lawv rov qab los, ua li cas ob hnub ntawm ib lawv los txog rau ntawd hnov tsov sib sib tog ua cas los txog txawm cia li tuag ib tug tsov loj nyob rau ntawd, lawv mam li ua zoo saib no, ua li cas tus tsov no ces txhua yam yeej yog tsov tag lawm, tab sis ua li cas tseem tshuav ntawm lub pob ntseg, lub pob ntseg ces yeej yog pob ntseg neeg xwb ntag. Ces lawv xav xav ces ua cas txawv ua luaj no, lawv mam mus saib cov neev uas yog thaum nkawd sib tog sib ntaus sib ncaws ntawd. Ces ua cas saib mus saib los ua cas ho pom hneev neeg thiab ho pom hneev nyuj thiab ho pom hneev tsov tsuj sib xyaw pes daws ntawd, ces lawv mam li xav xav lawv mas ua cas yuav mus txawv tag npaum li no. Tej zaum ntshe yog peb cov tsiaj, tej nyuj tej twm tej qaib tej npua ploj ploj, ces ntshe twb yog cov tsov no lawm xwb ntag. Ces thaum no lawv kuj saib saib lawv kuj cia li kav liam lawv kuj cia li los mus tsev lawm xwb. Es yog li no ib tsoom phooj ywg thiab tsoom mloog sawv daws, nyob li ntu no ces kuv kuj muab tham tham los mus tso tseg li no xwb. Es peb mam li sib soj qab saib ntu txuas ntxiv tom ntej no thiab seb kuv yuav muab npaj tau lom zem txawv li cov kuv twb tham dhau los no zoo li cas. Es ua tsaug ntau.